Kangsam keme, jirpo lapen jirpi atum habit haram, thengpi thengphrang, langmepikpik, athe lapen angphar. Ilitum theklong, non neli nangpaklang la jo. Ilitum hem adu, hem kom hem rai, biri bithung ajo ta laso ahormu vang taktik. Athe kelang alon kedun ke choren memeji. Setame amen ta chinine, lapen chomeme, chomene chonono ta chinine. Grep athe le abutung butung kedo asonthot abutung ta. Lapen arvo pulo tangte, lahenlo arvo ke ho, grep arvo pen ta chinglit koi. Si menlo pulo tangte, aki-ikji, lapen ke non amat ke athe sulang bosi ik-edetlo. Setame mo kemenlo pulo tangte athe ki-ikpo. Hala black grape mate anggur ki-ik athe asonthotlo. Arvo ta asap o chinglit do. Setame grep arong, grep athe, grep arvo ason abang ke la-an chinglit dun o-e. Si nanglitum ahem kom hem rai ajo, habit haram ajo ta do tahaiji. Si nanglitum ahavar ajo laphan amen ki-ir do pulo tangte, comment section pen nangpachini-ik tha. Nelitum along abang ke amen ta ir thekthe, koson neli non anta amen chinidunde lang. Setame neli biri ajo dopik. Kobi arong ta jirhet jirhetlo. Lahai ajo lok si pananglo. Si amen chini abang do pulo tangte nangpachini-ik tha. Lapen chome chono setame kecholong abang do pulo tangte video nanglangdun atum an abang nangpachini-ik tha. Ante pini aphan abang ke dome thakme.